Dancer kwtal bo tabuk dance khai phunuknai. Chwng thala sinai. Bwkha aro bemne hinwi mani. Samani samani manlaikha da. Gai ko ani suji halwa ready. Jotono no phung kaham, haino hai lamsokphiro norokno ani kwtal vlog o, hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang phungni simi vlog khai tongo, tabukno bwsai akoi mwkhang sui paidrop, hinkhe norok to ani thani vlog rogo kwbangma jaga nukkhuna, ma song phaijak tongmani, hinkhe tini hinkhe borok thangbai sinai para o taisa haino hai, hinkhe kisa kam nangwi phaimani se hinkhe ba tini thangsinai borok. Hinkhe amono tamung wngya vlog no paisok jora naitongdi, tei khe tabuk bo like, share, subscribe khaiya tongkhe khai rijadi, hinkhe naitongdi ta. Tabuk khai eko ma song thanani bagwi ready wnglaikha, hinkhe borok chamaijwk chamai bidai khailai tonglaikha tabuk. Thangbai sinai ta eko nogo. Chwng thala sinai. Bwkha aro bemne hinwi mani. Samani samani manlaikha da. Ta khai chwng odek jora nairwgwi hwnai. Sarik kaham jotono no tabuk hwnkha hinkhe sarikni koita tamkha, tak tom tongo sarikni 3:30. Hinkhe tabuk hinkhe to, tini ekdom no samung pailaiya hinkhe ba mano bo kisa kam tongmani hinkhe, tabuk hinkhe sarigo kisa nok suna suna sa lag raha hai, kyunki ma song phaimani vlog to norok to nukkhuna, hinkhe tini hinkhe borok thangbaikha. Sarigo thangkha ta. Hinkhe o phai tongmani phaiya khe phaiya, phaikha hwnkha khe, ongo tongkha hwnkhe oibas wngwi thaya de ba hinkhe tonglaimani khorang rok, chalaima rok, tonglaima rok, kok salaima rok, hotat chate thangwi paikha hinkhe kaisa khaiching khaiching hai wngo ta. Hinkhe amono ta khe to borok thangbaikha, nogo sogwi baikha. He chwng simi ta tabuk khai haino hai ma khai to dogano. Chwng mamwi song tonglaio tak sarikni. Khe haino kisa norok bai kok share khainani ang vlog khlai tongo ta. Suri ganjak ang haino muitu mankha khe aswk aswk ka kanwi. O waisa paimani churi kanjakya hwnkhe ba haino kan tong khiring khiring nogo tongkha simi ang. Hwnkhe nai tong ta vlog no paisok jora. Hwnkhe o swkango awan chamani, talni awan chamani, adino suji paimani kwbangma bara tongkho hwnkhe ba. A suji no tamsani halwa hai khaiwi kisa thangsa khaiwi songwi chasiwani uansukha, hwnkhe tabuk suji simi se tongo hwnkhe ba. Suji simi hwnkhe thokla kisa badam rok, kismis rok, kaju rok, wngkha tamsani dry fruit ta, dry fruit rok kisa add khai rwani hinwi tabuk kisa nongkhorna nai tongo, hwnkhe tak horni bagwi moso berma rok bo kisa paina nango hwnkhe ba hati khaitwi amo rok bo paitwk siwano hai hinwi song pai siwano hinwi uansuk tongo, ta khe tabuk painani thana nai tongo, vlog no paisok jora nai tongo. Norokni bagwi super dancer kwtal bo tabuk dance khai phunuknai. Let's dance. Dance karo. Acche se dance karo. Thanai bag khaiklainai dress rok kana sel bla hwno no kanma dress ko t-shirt kanwi o gel suit, gel pant. I kok tiring tiring gel ni hai. Omo kanwi nai thang sinai tabuk selo ri rok kana rok jeans rok. Ta khe iko kaju, kismis, badam paikhe hwnkhe omono suji bai songwi chanani. Hwnkhe hati rok bo khaituha kisa, omo hati rok bai khe hati rok. Khamtak o, khamtak kotor jak kha, omono akran bai chanani, paitwmani berma rok tukha. Khe hwnkhe Kisa pokora chana hinwi twi haimani. Tei chop kaisa. Hwnkhe puri hwnkhe bo chanai, ang khe to puri thokjak thaya ba, bora chanai, bora bai chop. Oro jotono ang ready khe nakha, omo chini, suji, hwnkhe yang dry fruits rok, hwnkhe kaju rok, badam rok. Ta khai eko o badam paitongmani no ang kisa yogwi tongo kwthwng bwla, hwnkhe amono yogwi nai eko tabuk khe bukur khugwi tongo, kaham khai yogwi nai tabuk bukur khugwi rwnai abono, hwnkhe eko tabuk khe jaga jotono ready khai nabaikha, kaju, badam, hwnkhe tei eko tamo sanai kismis, omorokno eko kisa thogo serwi nanai ang, hwnkhe amono eko serwi nai paibaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe o eko kaju rok sermani thogono eko suji no riwi rwkha, hwnkhe o suji no kaham khaiwi swrapsa o thogo yoknai, kisa colour kormo rwrwk wngwi phaiya sak jora, hwnkhe yango hwnkhe ang eko ah jaga o rwna bagwi twi o chini rwwi nai, swkango chini no twi bai eko omotwi hai khe khai tonikha, ah jaga kisa elaichi ri rwkha bahai motomna bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko ani o je suji yokmani omo kisa kisa colour change wngrwk wngrwk wngkha hwnkhe ba tabuk hwnkhe o jaga o eko ang je o twi muthungjakno, tamo sanai chini bwtwino rwwi rwkha kaham khaiwi suji kiyoknani bagwi suji no kaham khe kiyok rwna hwnwi ang ta khai o je chini rwjak thokno riwi mane twi no rwwi rwkha ta. Hwnkhe eko tabuk wngkha kaham khe kolwi nai suji no kiyok rinai. Hwnkhe eko ta khai kolwi tongo ang. Hwnkhe eko o eko ri rwkha hwnkhe no chini bwtwi ri rwkha hwnkhe no eko pura kaham khe munwi nai kiyogwi thangkha. Hwnkhe ang o je dry fruit amorok bo saboli rwbaikha. Hwnkhe norok bo mo hai khe khai chai naidi suji rokno. Ang khe nogo tongkha hwnkhe eko haino kisa misa somoi mankha hwnkhe jatre potre motwi rok haino khai chai tongo. Hwnkhe tini o suji magwnang thangma chai hinwi nai songwi chasino hwnkhe songwi chakha ta. Ani suji halwa ready wngwi paikha. Tabuk chai nainani taste khainani hinwi khulwi twi phaikha. Badam rok, kismis rok jotono rijak, kaju rok tei tabuk chagrana kho. Tabuk hwnkhe chop chana nai tongo. Chop bai Mirinda bai twi hiyo. Eko tabukno ma dogani hai drop. Tini fast food ma chaliya, tini omo simi no chasinai chop simi. Ye tabuk chagrana kho.